En un tranquilo huerto de calabazas, a las afueras del pueblo, se encontraba un espantapájaros llamado Simón. Llevaba un sombrero flexible, una camisa a cuadros y una sonrisa torcida bordada con hilo amarillo. El trabajo de Simón era mantener alejados a los cuervos, pero era demasiado amigable. «Buenos días, cuervos», decía alegremente. «¡Feliz Halloween!». Los cuervos simplemente se reían. «¡Eres el espantapájaros más simpático del mundo!», graznaban. Al llegar la noche de Halloween, las calabazas comenzaron a brillar, pero el pobre Simón se sentía triste. «Todos se divierten, menos yo. Yo solo me quedo aquí parado». Entonces los cuervos tuvieron una idea. Bajaron en picado con cintas viejas, botones y envoltorios de caramelos brillantes. «¡Vamos a decorarte para Halloween!». Le ataron lazos naranjas a los brazos, le pintaron el sombrero con polvo brillante y le regalaron una pequeña linterna de calabaza. Cuando la luna salió, la sonrisa de Simón brilló más que nunca. El viento susurró por el campo y por fin se sintió parte de la magia de Halloween. A partir de esa noche, Simon no fue solo un espantapájaros, fue el guardián del huerto de calabazas, el espantapájaros más feliz de la ciudad.